amenyi be kaunti ya Kisii nigo becokirie na kurwe birengererio byabo kubwatakana n'uria baroche urachikoba omugabana umia si kaunti ya Kisii na boigo birengererio binde kubwatakana n'uria urachikoba umurayumia abwense ya Kenya bagukuwa na litukulia rero imeyo muchu Kisii muzekito Vincent Onyancha niga ikararo na barobuo kwene kia kwegena kwabo na nigo barajiko chora barayi barabaya na boigo gochia kobeko murembe chinga kibagwa kachikurane karo chairire Ntendo che campaign embe yarata. Ondatayo agetwe. Ondatayo iterete kumanyinga. Campaign yarire boronge. Na ando turojinga ntochiko korobo chagusyo buya. Campaign chia korekanire nje kamnengeje abantu ba irukibesa bali batari konyora buna one stage ma nto iribesa abantu be stage. Abo ngati yabamenye kurwase county ya Kisii. Abo bayereire nchiro chikampeni cyabere kigokorekana ekeroreri tukolyo muherio asogo kora chikampena nigo batebire buna omurembo bere gokonekigwa asekerengo keigoro mono egenteke tangani nkoiraneria serikali ya Kenya ngambu ya mono asoko beko omurembe babere babekire kurwe kampeni ya chagete mpaka rere kampeni ngosiekwere egento ngosaba omurembo yo bororo muna kampeni yaba na nega ki election 9 on Tuesday na ndo murembo yo maintain we orio kobua atangaso asenjerele haki nigo chinga kiechyo bamentire buna egento baragania sobo chori bore busyo no murembe nabo igo ogotingwa kwa burende anechinse chiabo tuko chinga kiechyo bochori siasa yo mwako yabeire ngia mono bali bale konyora banyorire abande babukire mambi bagosera abantu buya lakini egento ngeriga omurai bwense tutagete amani etoke morembe buka tutagete kurunyali barugoro nyali bali gitutu chaje jonsi amorembe toko sababa gusi bantu basa witrania manyinga kampeni nja koruya so morembe egento kero kona chierire biye egento kero bali kurigereri usarama sikise cyabo tukosa abantu abagutara butuko batobekere security eseine ibono ne birengererio kurwa samenye be county ya Kisii au batebire buna ntigo bagane cyobo cyo libo cyo kurwa senchira yo bwasiro no bwasiyoko ekero bono ritukulyo mweri ya chikampeni cyasiye kubene aseri tukulya rero asabare aho babere bakwe Rwanda na kuriga chikura kuro chinsemo cyonse na bogati amenye kurwa se county ya Kisii nigo batebire buna ko bwatekana buna chikampeni cyabere cyo kurwa senchira ire yo murembe nigo bayo baganiriyo murembo yikunyara kone kigwa chinga kichobo cyo bonene obura korekana ritukulya Jumaine elchira bestariki kyanda umutinyo gatano na gatatu ko reporter ya Ndizi TV kurwase county ya Kisii katikati yo mucyobo songo iritirane nchenkuro kwa Vincent Onyancha.